Hello and welcome to commentary for High Performance Imports V7. This is part 4, where I visit the HKS Kansai Service workshop. Kansai is a group of 7 prefectures on the western part of Honshu, the big island in Japan. So it starts just west of Nagoya in the Mie prefecture. Then you have Shiga, Kyoto, Wakayama, Osaka, Hyogo, and Nara in the middle. And as you can see, HKS Kansai is Nara. In fact, if you look at a map of Kansai, HKS Kansai is pretty much in the dead middle of it. It's just a freeway that goes in between Nagoya and Osaka. So very easy to find, and it's still there. Kansai Service Centre is the main HKS dealer for Western Japan. Located an hour northeast from Osaka, it is one of the longest established tuning shops in Japan. In addition to HKS parts, there are a wide range of in-house products, including exhausts, strut braces, aero parts and turbo kits. It's kind of an interesting arrangement there that even though they were an official HKS shop, they did actually develop their own parts, which you couldn't necessarily buy from HKS. It's kind of odd. I think they even had their own manifold kits that you wouldn't find on the HKS catalogue. Recently, these gauge if anyone mounts knows have more, been they can very popular, correct me on that. with the new titanium exhausts. The engine room is full of GTR engines. HKS Kansai actually sell them as ready-built crate motors. Kansai Service also make their own specially revalved suspension kits with different damper and spring rates to the normal HKS products. Very few workshops offer such a complete service. Out the back is a second warehouse for special parts and demo cars. I don't know what it is with Japanese warehouses and this shade of green. It is absolutely everywhere. Usually they paint the floor this color. Don't know how it happened. This R34 GTR looks sensational with an enormous Project New brake upgrade. I like those old hollow spoke Advan rims. Don't seem to see them very much anymore. Downstairs were 10 brand new GTR engines sitting on crates. Not something you'll find in just any tuning shop. HKS 関西になってもう20年になります。20年になります。はい。で去年に
もう20周年やりました。はい、はい。その時どんな車を作りました20年前ですか、はい。日本では、20年前は多分矢田部っていうテストコースがあって最高速のテストをしました。で日本で初めて、200マイル320キロですね、200マイルオーバーしたのは、うちがナンバーワンでした。はい、で前は、最高速のトライで、いろんな車、ソアラとか、スカイライン GTR もそうです。いろんな車で最高速トライを、してました、はい。でそれでうちが HKS 関西が日本でナンバーワンになって322キロ、はい。If you've never heard of Yatabe, it was an old high-speed ring that was intended as a testing course for car manufacturers. I guess some point in the late 80s, it started getting used for high-speed challenges for tuning shops, and Option Magazine had a lot to do with that. Unfortunately, as cars got quicker and quicker and not necessarily safe enough, I believe one of the drivers from Option was killed in a high-speed accident, and eventually I think Yatabe was actually closed down. ソアラ、ソアラ、7MG、ソアラの GZ20、はい、それで日本一になったんです、うちが。はい、それがまず最初ですね。でいろんな車でその最高速をトライするようになりました。でそれともう一個はレース、はい、鈴鹿、それからダートトライアル、ダートの方でレースの車を僕らは作ってました。はい、それとストリートでその最高速トライ2つをね、ビジネスをしてやってました。はい、はい。で僕たちの関西っていうのはまずいわばストリートを走れる車でサーキットの速い車でいろんな部品を取ってですね、ドアも内張りがないとかシートも、もないとかすごい、ガラスやなしにアクリル軽量ガラスとかいうのですごいそういうレーシングカーの作るところが非常に多いんですけども、一般の人っていうのはやっぱりそういう車とはもう別ですから、やっぱりすごい車重が重いですよね。エアコン付き、いろんな装備がハンドルも OK 全部それは使えます。でストリートになっててそういう一般の道走る車でのやっぱりトライサーキットトライでやっぱ速い車を作りたい。それはやっぱり関西の、僕たちの気持ちとしてはですね、ストリートが走れる車でやっぱりナンバーワンを取りたいで、関西はですね昔はレーシングカーばっかり作ってました。レースもありましたから、それとストリートと2つありました、僕たちの仕事をすれば。でレースはもう十分やったし、どうすれば速くなるかっていうのは大体分かってきます。軽くしてパワー上げていいタイヤ、グリップのいいタイヤを使えばある程度はタイヤも出るんですね。ただそれよりも重い車、ストリートで使える車でタイム出すっていうのはすごい難しいです。ブレーキもつらいです、タイヤもつらいです。でエンジンも重い車をこう加速しますからすごいハンディがあります。だからその中でのやっぱりすごいタイムをいいタイムを出したいっていうか、僕たちはそういう車を作りたかったですね。ただ何でもいいんだよと、速ければやっぱり一番だっていうのはちょっと一般の人、普通に乗ってる人とはちょっと離れてますよね。違う世界になりますから、僕たちはやっぱりその皆さんに近い状態での、車作りっていうか、車を作ってその車がやっぱりチャレンジしてタイムを出してですね、やっぱりみんなの車がこれだけ触ればこんなタイムが出るんですよ。It was a sort of message I was getting from a lot of workshops back then. While they had been making their name by having extreme cars, they were making profits by having cars that anyone could buy, and tuning cars for normal street use that were still decent on the circuit. Makes sense, really. You can't expect everyone to go and buy a 1,000 horsepower GTR. いうのを僕たちはやりたいですよね。This JZX100 Chaser appealed to us with its clean Kansai body kit and tough 1JZ engine. これ40馬力は550ぐらいだけどもうどの回転でもいいです、
I can say from experience that having a high 500 horsepower engine in a rear-wheel drive car with normal street tyres can be a little bit challenging on a low grip surface. The brakes use TRD Supra calipers. Note the number plate, which matches the turbo type. Red seats liven up the dark grey trim, with a HKS camp system replacing usual aftermarket gauges. Interesting choice of name, but that's what they call their instrument cluster. Another car using a 3040 turbo is this Evo 7, which is currently the fastest street car around Central Circuit. The engine produces an impressive 550 horsepower, but still retains the factory intercooler. Six-piston AP brakes help, but more important is the Kansai tuned suspension. The body seems standard at first, but the wing is 3 centimetres higher than stock, with a carbon fibre blade and lower lip. It's quite cool actually how they keep it looking really not that far from stock, and yet, as I said, it's at the time it was the quickest street car around Central Circuit. Again, red seats spice up the interior, with one of those carbon fibre Kansai mounts holding 3 HKS gauges. A newer project is this 2003 STI Impreza WRX. Unfortunately, as you can see, it was pretty wet, also very cold. They weren't really able to take me for a drive in any of the cars. He was mainly moving them around so I could photograph them, because obviously I was still doing High Performance Imports magazine, so everywhere I went to do videos I had to take photos as well. I was literally dragging around a carry-on bag that was chock full of cameras and carrying a tripod in my other hand. But there was quite a lot to look at this workshop all the same. At this stage, the car has only bolt-on mods, such as the racing suction kit intake, bar and plate intercooler and Kansai suspension system. A project new brake upgrade has been fitted too, with blue race buckets inside and an FCON-S piggyback engine computer. As you can imagine, that was more interesting in 2003 when it was a brand new car. But nevertheless, it's nice to see what they were like when they're brand new. 車の中ではやっぱりうちなんかの仕事ではね GTR のすごい今乗ってる人がですね多いです。で今日も見ていただいたように GTR が非常に多いんですねうちは。だからやっぱり大事に乗りたい、その GTR を長く乗りたいという人が非常に多いですから、それの車のメンテナンスとかチューニングが非常に多いです。でやっぱり日本ではこれから、GTR とかシルビアがどんどんなくなりましたんでもう作ってないですから、やっぱり次はランサーとインプレッサー、それから Z が来ますから、僕たちやっぱりランサーとインプレッサーをもっともっとですねストリートで楽しい車を作りたいということで、逆に言えば今は、関西非常に忙しいです。ランサーインプレッサー非常に多いですから、
そういう車では、やっぱり、ストリートの中では関西ということでパーツもたくさん出るしチューニングも非常に多いです。でランサーは今、簡単なチューニングで400馬力とか350馬力とかあるんですけども、中には600馬力とかすごい速い04でも、10秒フラットで走るような、ランサーもいっぱいありますし、そういう車をたくさん作ってます。はい、ただランサーの場合そんな速い車作るとですね、600馬力あるともう駆動系とかミッションデフがですねやっぱり持たないです。ブローしますから、はい、ドラッグ専用の車ってことではありますけども、はい、そういう程度はなかなか難しいです。はい、ミッションがすぐブローしますから、はい、Z に関してはやっと僕たちもそのノーマルのエンジンのデータとかノーマルのデータを全部取れました。いろんな部分で。だからサスペンションに関してはもういろんなものが作れますので、サスペンションに関してはもう完璧でいけるんですけども、もしサーキットって言われたらすぐ OK です。それからストリートも OK です。ドラッグもすぐ OK です。いろんなものがデータ取れたんですけども、エンジンに関してはやっぱりコンプリートエンジン 3.5 リッターで高圧縮でカム入れてカムシャフトを変えてすごいこうレスポンスのいいポンポンっていう車を作りたいんですね。そういうものもパーツが出ればすぐできます。それは問題ないですから。ただそれよりもやっぱり今度はターボチャージャーをつけてですね、ストリートで気持ちのいい車を作りたいんですけども、スペースがすごい狭いです。でつけて、多分すぐ作れるんですけども、少し外して速い車よりも長く乗った時に熱とかいろんなものでやっぱりトラブルが起こるんですね。そういうものがありまして、やっぱりスペース的な、大きさとかもありますので、今はどういうふうに作って、どういうものを作っていけば、コア以内で速い車が作れるかということで今、いろんな部分で、検証をしているというか探しているところなんですね。今テストしているところなんですけども、次には、HKS の新しいパーツが出るんですけども、ベルト駆動のスーパーチャージャー、要はターボチャージャーなんですけども、それをパーツができればですね、Z につけてですね、やっぱり04も速い、それからサーキットも速いという車を作りたいです。はい、でそういう車を今度は、3月ぐらいから、作る予定でいますので、はい、それとまだまだ日本には Z が非常に少ないです。まだユーザーには全然手に乗ってないですから、みんなが手に渡った頃ですね、乗り始めた頃に、やっと関西もこういうパーツができたんですよっていうのをやろうということで、その間はですねじっくり、時間をかけてですね、開発をしたいなと思ってます。だから今度、2月にエヴァ8が日本でデビューします。はい、出ます。それはもう今、注文しまして5台入っていきます。はい、でそれの、5台をですね、まあもっとコンプリートモデルとしてですね、うちで売っていきたいなと思ってますんで、はい、エヴァ8はもう全開で開発、はい、やります。They did continue to do very well with Evos at HKS Kansai. As you said there, they bought 5 of them just for development purposes, which they then sold off. But anyway, that was quite interesting to meet the Shacho, the general manager of the workshop. Would have been great to take some of the cars out on the street, but maybe next time. Anyway, thanks for watching. I'll be back very soon with part 5. Please like and subscribe. Cheers.